Langpeh tuna kisuhto hi ipi ham tile nahet lou thei a. Cha chu tua i U Bem in siudat ho dai a tia na. A gari chu chung vai pam ita le siudat ho dai a, a se koma kipa thu seina toh dara ba tia kin an gun hu a na. A chu nahet lou vai le siudat ho dai a hin tin ipi ham ti kipa thu seina ipi chung sam tile gari a cho i ba. A chu mi a dinga lin tan chu thil neo ho le ho a da thil lin ta hin na. Da saipi cho kibang. A chu ipi ham ti neo khat, ipi ham tile siudat ho dai a toh kisam kei a, sem ko drasa neo khat pe leu hen na. Kisuhto ngal vai le, Pathen thu neo khat sei leu hen. Pirkei Avot na, Pirkei Avot na Perek 5, chapter 5 na, Mishnah 19 na ta kisei hi. A Mishnah in sim masa leng. כל מי שיש בו שלושה דברים הללו, koi hile hiche thil umchan thum nei ho hi, הוא מתלמידיו של אברהם אבינו. Ipu Abraham a student ahi ve ti, asei nungjui na, anungjui ahi ve ti. ושלושה דברים האחרים, hiche umchan thum a adang ho nei ho chu, הוא מתלמידיו של בלעם הרשע, Bilam mi phalou pa sei nungjui ho ahi ati. Tan chu ipi ham tile, midot umchan thum um hi, umchan thum ahoi na. Koi le hiche nei nei chu, ipu Abraham a dinga student hi, umchan thum ahoi lou, thum mama um kit hi, hiche nei nei chu, Bilam a dinga student hi. Ipi ipi ham iti ahile, עין טובה, mitpha ti. A chu, Rabbi Ovadia Bartenura hilchetna pen a chu, ama chu עין טובה, mitpha kiti chu ipi ham iti ahile, ipu Abraham midot na, umchan thum ahoi, anei, ipu Abraham midot, umchan thum anei ho hi, umchan ahoi tamtah anei jongle mo la thum hi, khat chu ipi ham tile עין טובה, mitpha ti. Ama chu mitpha. A chu, Rabbi Ovadia Bartenura hilchetna pen a chu, anei na chu, anei chunga lung-oi hi na. Tia chu Pathen ape chunga ipi ham tile תודה רבה, kipa thu sei. Anei chunga kipa mi hi, עין טובה. ורוח נמוכה, a chu ipau sei in רוח נמוכה kiti chu, kineosahna ענווה anei hi. Abana ahile athumna a, ונפש שפלה, נפש שפלה kiti teng le, תאווה leiset nopsahna pa ipi ham tile ngaichatna pa hi ahol lou hi. Koi le hiche, ipi ham tile hiche, midot thum tah hiche umchan thum nei nei chu, מתלמידיו של אברהם אבינו, ipu Abraham a dinga student ho ahi ti. Abana Bilam student ho chu ahile, עין רעה, tia chu ipi ham tile anei chunga lung-oi lou na, anei adang hol be hi. ורוח גבוהה, tia chu ipi ham tile kichapousah, kiletsahna nei mi hi. Athumna a chu ונפש רחבה, tia chu ipi ham תאווה leiset thil ipi ham tile ngaichatna ahol hi na. תאווה ipi ham tile leiset thil ngaichatna pa chu ipi ham tile aman, leiset thil ngaichatna pa chu anei hi. Hiche umchan thum nei ho chu, מתלמידיו של בלעם הרשע, Bilam a dinga, Bilam mi phalou pa student ho ahi ti. Abana, ipi asei ham iti ahile, abana Mishnah in ipi asei. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע, ipi ham tile, koi le hiche umchan thum ahoi pa, ipu Abraham, ipi, umchan thum nei ho toh chun, Bilam umchan thum nei ho chu, ipi kikhehna um ham iti ahile, ipi asei, to Mishnah in ipi asei ham iti ahile. תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה ונאכלים בעולם הבא, שנאמר, להנחיל אוהבי יש, ואוצרותיהם אמלא. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשים גיהינום ויורדים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחסו ימיהם ואני אפתח בם. Ipi asei ham tile Pirkei Avot in, hiche umchan thum hoi pa ipu Abraham, umchan thum hoi pa nei ho chu, hiche leiset a nop asah u, עולם הבא nop asah u, ipi ham tile, leiset a ipi ham tile, aga na, hiche leiset a aga neo, עולם הבא aga neo. Koi le, Bilam umchan thum nei ho chu, hiche leiset a genthei diu, Gehinnom a lut kit nalai ding ahi ti. Hitia chu Pirkei Avot asei hi. Asei Pirkei Avot in ahil got pau ipi ham iti ahile, tua isei pau ipi ham tile na, mi khat in umchan ho, tua ipi ham tile, tua isei pau, mi khat hiche leiset a ipi ham tile, anei chunga lung-oi ahi a, kineosahna nei a ipi ham, leiset תאווה na, leiset ngaichatna pa adan lou ahi ahile, Mishnah ahil got pau chu ipi ham iti ahile. Hiche umchan pha inei a kona chu, thilpha tamtah ahin polut ding pa chu chom koi doh leu hen. Mi khat hiche umchan thum ho chu anei ahile chun, hiche leiset a jong mi hampha ahi ding, עולם הבא jong ipi ham iti ahile, mi hampha ahi. Ahinla, hiche umchan thum pa chu inei lou ahi ahile, hiche leiset a kigenthei ding, עולם הבא kigenthei ding, tia chu Gehinnom a kilut ding ti ahi. Hiche pa ipi ham tile Mishnah kijih ni ana ipu Abraham toh Bilam tekah na chungchang Mishnah in ahin sei a. Mefarshim question doh uvin tile, a Mishnah het hahsa hi, ipi jeh a het hahsa ham iti ahile, ahi chu, Mi ni akitekah teng le hin, tekahna ipu, tua ipu Abraham toh tekah sanga, Moshe Rabbeinu toh Bilam kitekah le kilom jo ana ta chu khang khat ni hon na. Asu Moshe Rabbeinu chu Am Israel te dinga ipi ham tile themgao len pen hi, Bilam ahi le Gentile te themgao len pen hi, asu ve ve ne na, Juda te themgao len pen pa toh, Gentile te themgao len pen pa akhi na ipi um am ve ve na ta kitekah le kilom jo. Aba khang khat ni kin hon na nai na Bilam toh ipi ham tile Moshe Rabbeinu chu khang khat ni kin hon nai. Amasa parasha chu Matot Maseh chu tu chu parasha chu Bilam athao hi ana. Ahile, kitekah le kilom hi, ahivanga Pirkei Avot na Mishnah ipi ham tile Rabbi Yehuda Nasi. Hiche Mishnah ajihna hi, Bala Mishnah Pirkei atua, Rabbi Yehuda Nasi ajihna hi. Koi toh tekah mi tile Bilam hi, ipu Abraham toh tekah so. Mas kasur, pira chu ipu Abraham toh kitekah na. Khang chom chom mi hon chu lai pira Bilam toh Moshe chu tekah le kilom pha jo chu lai pira Abraham toh tekah na. Hita chu Mefarshim question adoh. Aban kit ahile, dan chu ipi, Bala Mishnah pan ipi ilut ham ti chu. Tia chu mi khat thil akitekah teng le chun, ami ani hon a hi akibahna hon um hi na. Hia chu akikhehna hon chu het khat chu ipi ham tile, Bilam toh ipu Abraham ahi, ivet na ahile, leiset mi vet dinga kibang hon hi. Ita ivet na ahile kibang chat hi. Ahinla, asung langa chu van le lei akikhe hi. Hichu achom koi doh leu hen. Chu, Mefarshim question dohna chu ipi dinga Talmidav shel Avraham Avinu tina. Avraham Avinu student, Bilam student ta sei hom ita ile hilchan api aseina uva chu, hiche umchan thum ahoipa, aphapa inei ahile, ipu Avraham a student kihi. Ipi dia student ati hom te. Ipu Avraham, ipi hai ama lampi a chi tile kilom ana, a student ati chu. Hilchan api na uva chu ipi ham ita ile, chakona ipi ham tile, mi khat chu arapa itobang ham tin het nom ahile, a student pa ve ne tiu. Hita chu sei u. Tia chu ipi ham tile na, a student pa toh arapa kibang diu hi, kibang thim hi. Hia chu, arapa tzadik, tzadik lou, neh nom ahile, a student pa kivet ve ne ti. A student pa ipi ham tile, amit, amai pu pa chu, arapa na, ahina ahi ti. Hita chu hilchan api u, nekhat achom khat ta hilchan api u, ahi pi u le. I question doh u chu, ipu Avraham toh ipi dinga chu, Bilam atekah u ham ti. Asu Rav Nissim Magen, Skoto gen a lei nu ama in, shiur api na, kajah na, chu ipi ham tile, shiur hoitah api a. Ipi asei ham ita ile, hita hi, hilchan hoitah api hi. Ipu Avraham u, ipi ham tile, ivet na ahile. Pirkei Avot a seina hi ipi ham tile, ipu Avraham, anei chunga lung-oi, na leiset thil ngaichatna pa hol lou, kineosah ti chu. Ahivang het u chu ipu Avraham chu mi chaga hile. Pirkei Avot toh kitoh chu ana tan chu ipi ham tile, anei chunga lung-oi, na imacha hol be lou. Het u chu ipu Avraham mi hausa chu, ipu Avraham. Ahausa dan chu ipi ham tile, parasha, ipi ham tile, Bereshit a imu a. Achapa ipi ham tile, Yitzchak a dinga ipi ham tile, jihol dinga chu, Eliezer asol a chu ipi ham. Na asara gemalim ipi ham tile, na sangong sao na, ipi ham tile, soma ipi ham tile, sana dangka apohsah chu na. Mi hausa chu ipi ham tile, ipu Avraham chu. Khuti ahile, mi hausa ahi ahile, leiset thil ngaicha lou, na, anei chunga lung-oi, kitoh be lou chu ivet na ahile na. Na khat a Bilam vet kit ahile, Bilam chu mi hausa chu, aho chu, Bilam. Hia chu, ipi ham tile, Mishnah in ihil got pau chu ipi ham tile, tua, Bala Mishnah in ihil got pau hi, Bilam toh ipu Avraham, ivet na ahile, leiset na ivet na ahile, akikhe na um lou hi. Ama hausa, ama hausa hi. Asunga van le lei akikhe na, hichepa chu ihil nom, hichepa chu nei ve leu hen. Ipi ham iti ahile, ipu Avraham toh Bilam akikhe na ipi ham tile, ipi dia Chazal hon ama nen tekah u ham iti ahile, Bilam in ipu Avraham umchan atho ahi ti. Tia chu ipi ham tile, mi vet dinga tzadik toh kilou hi na Bilam u. Umchan atho hi, ipi tia akibah non chu ipi ham iti ahile, Parasha Balak a, Bilam in ipi abol ham iti ahile, jingkah matah in athou in na, asangan chu akilah in, asangan chunga atou e ti chu. Ahile ipu Avraham a ipi ham tile, tua i, kasei khu la Parasha i, Vayera, tua i, Akedah Yitzchak chungchang a ipi ham tile, ivet na ahile, jingkah mipin Avraham athou in na, Vayishkev Avraham baboker, Vayachvash et chamoro na, achamor chunga chu atou e ti kit chu. Achu, Bilam a chu ipi ham tile, Vayishkam Bilam baboker, Vayachvash et atono. Achu, ani hon a kibang chu khat jingkah matah athou. Khat pa ipi ham, asangan atou, khat pa jingkah matah athou, asangan atou hi, kibang hon chu. Hia chu hilchetna api nauva ipi sei ham iti ahile, het u khat chu Maharal in ipi hilchetna api nau, sangan akiti teng le, hoilai le sangan akiti teng le, sat dungjuia chu sangan hi chu. Chule, chamor kiti pa hu, Ivrit pao a, chomer a kon a kiladoh ahi, chomer hu, chumriut, leiset thil, tina ahi na. Achu, ipu Avraham jingkah ahung thou in, asangan chunga atou e ti. Achu, asangan pa ipi ham tile, ipu Avraham jingkah ahung thou, asangan akimat ahi na. Tia chu leiset thil pa chu ipi ham tile atu ahi. Bilam jingkah ahung thou, leiset thil pa chu atu ahi. Ani ana hausa cheh cheh hon ahi. Akikhe na hon chu ipi ham iti ahile, ipu Avraham jingkah ahung thou a ipi abol e, asangan amat na kipat a che, hoiya che na, Akedah Yitzchak a na, achapa maicham a dinga che ahi. Akedah Yitzchak chu ipi ham iti ahile, Pathen in achapa maicham tu dia thupeh anpe chu ana. Khuti ahile jingkah ahung thoudoh a, asangan amat, asangan chu ipi ham iti ahile leiset thil. Aleiset thil pa chu ala a le, Ipi a bol ai, ipi a man ai, Pathen lungdei lam, Pathen thupeh suhbulhit na dinga na, aman hi. Ahile jing, ipi ham tile Bilam vet ahile, jingkah a Bilam hung thou a le asang a na aman e ti. Acha le jingkah a hung thou a Bilam ipi, aleiset thilpha chu la, ipi a bol ham iti ahile, Am Israel te gaosap dinga kache. Pathen ipi ham tile na che lou re, ti ama gache chu, Pathen thusei apalkeh chu. Ya, Chazal hung uva le Bilam to Abraham ipi ante ka um iti ahile, leiset na ipi ham tile, hiti khat chu ipi ham tile, yahadut na, leiset thil haosa kiti pa asur hilou pi chu, ipi ham tile, leiset thil pa na, eiho dinga asur hilou. Haosa di pa asur ti umlou chu. Ya, sa leiset thil hung ipi ham iti ahile, asur hilou hi na, gari, in ho, adeh a Israel hi ahile, ipi ham tile, Israel a in chu kiti chu mitzvah hi nalai na. Yishuv Eretz Israel kiti ipi ham tile, mi khat in Israel a ipi ham in achoh ahile, mitzvah ahi. Kasei sei ipi ham tile, Rav Ovadia Yosef in Chazon Ovadia Hilchot Shabbat na ipi sei ham iti ahile, Shabbat nikho jongle choh phal ahi. Hichan a asei chu ipi ham tile, kamuvan ipi ham tile na, pangal pa ipi ham tile, Gentile koma na choh tina ahi a. Achu a Gentile pa koma, check ho na jih sah hi na. Ijat man nadei na, hiche abon a neh thei uve. Achu Shabbat ni jongle ipi ham iti ahile, in choh ding Gentile khat koma in choh ding pa phal ahi ti. Kamuvan halakha phal a choh ding ahi a. Ipi ham tile mitzvah, Yishuv Eretz Israel kama in choh na mitzvah ahi. Chema banga chu gari ho jong, leiset thil ho ipi ham tile, asur hilou chu. Akikhehna chu ipi ham tile, Bilam to ipu Abraham a kibang ding ta. Ipu Abraham ipi abol ham tile, leiset thilpha chu ala a le, Pathen kin bolna aman chu. Bilam ipi abol ham tile, leiset thilpha ala a le, Pathen lunghanna dia abol chu. Chuche chu van le lei a kihe ta. Achu ipi ham tile, Pirkei Avot in ipi na, Moshe to Bilam tekah lou a, Abraham to Bilam, ipu Abraham to Bilam tekah ham iti ahile, ihil nom pau chu ipi ham tile, leiset thil iti man dem ti pa na, ihil got hiu. Hiche khat chu ipi ham tile, Chazal hon aseina uva, Bilam to asangan chu kicheng hon e ti chu na, ajinu chu asangan chu. Achu ipi ham tile, aleiset thilpha ipu Abraham in asanga kichenpi lou pi chu. Asanga chu aman hi chu. Ipi aman ham iti ahile Pathen kin bolna aman hi. Bilam ahile asangan to kicheng. Hiche asanga leiset thilpha jong chu Pathen lunghanna dinga aman a le, asangan to kicheng ti chu ipi ham tile leiset thilpha chu ikal apoimo hita la na. Hiche a dinga chu leiset na hung peng na, leiset thil chu kei a ahitai. Achu guf khat, asangan akichenpi, leiset thilpha chu akichenpi hi na. Achu, ipu Abraham ahile, aleiset thil chu akichenpi lou. Aleiset thil chu ala a aman hi. Ipi aman na, Pathen kin bolna aman hi. Bilam ahile, Pathen lunghanna dia aman kiu lou, aleiset thil chu akichenpi. Dan chu, ipu Abraham a dinga chu leiset thil chu ikal na, apoimo hilou. Pathen kin bolna dinga alampi aman. Bilam ahile, aleiset thil chu ikal hi, achu, ipi ham tile mi ni, lampi a leiset na ipi ham tile mi ni um thei na. Ama jong haosa, ama haosa. Khat pa chu ipi ham tile, Pathen haosatna bracha ape. Khat pa ipi ham tile bracha ape mai thei na, haosatna nei hi. Ahivang khat pa in ipi ham tile, aleiset thil ama anei ho chu, Pathen kin bolna aman, tzedakah am kipoi, thil ho na. Mitzvah aman ahile chun ipi ham. Tua Chazal ho seina chu. Hiche leiset na jong mi haosa, na hampha hi, ipi ham tile mi haosa hi. Haolam ba hampha ti ipi ham tile, anei le gou pa chu mitzvah bolna aman hi, achu ipi ham. Hiche a chu chanvou na, haolam ba chanvou tamtah anei ding ahi. Ahinla mi khat chun, leiset na sum le pai nei pa chu ipi ham. Ala a le Pathen lunghanna dia bol ahile, hiche leiset na jong ipi ham masah lou ding ahi. Haolam ba ahile Pathen lunghanna dia bol a chu, gotna mu kit ding ahi. Aban kit ahile, akikhehna pa chu khat pa chun, leiset thil chu ala a, Pathen kin bolna aman bou hi na. Ahile khat pa chu ahile, khuti ahile chun, ama vet dan a chu, hiche leiset na hi, ipi kahung bol ham itile, mitzvah bol a kahung hi. Hiche mitzvah bolna a chu leiset thilpha chu aman cha hi. Khat pa chu ahile, ipi ham, leiset na, leiset thil ipi ham tile, lamdoh dinga kahung hi ta na. Hiche matara chu hung hi, Bilam akichenpi ti a isei pau chu, mi khat in, leiset thilpha hi, apoimo hita kigel teng le chun, Bilam tabang hi. Achu ipi sei got ham iti ahile, tuni kho ipi ham itile, tua isei pau. Tunia i Seudat Hodaya na, kipa thu ipi ham tile, hiche insunga dinga ipi ham Seudat Hodaya, hiche kuma Toda Rabba ti chungchang ipi ham tile na, gari chungchang hin. Gari chungchang ipi ham tile, langkhat a leiset thil hi chu. Achu mi khat ipi ham tile, hiche gari inei jong chu, kamuvan leiset ipi ham tile, Israel a gari poimo hi ana, kamuvan ipi ham tile, kolel che lam kipoi, Beit Knesset che lam kipoi na, chate thah lam kipoi na, ipi ham tile, thil jouse poimo chan, natohna dinga jong na, natoh jong chu ipi ham tile, dan chu thil poimo tah ahi a. Achu mi khat in, hiche a thilpha chu, Pathen kin a mitzvah a lampi a haidoh thei chu. Langkhat ipi ham tile, langkhat kit a mi khat in hiche a thilpha chu, Pathen lunghanna dinga aman toh, ahidoh kit nei chu. A gari chu ala ipi ham itile, Pathen ipi ham tile, mun phal louna mun a gache ham kipoi na. Khuti ahile, aleiset thil neipa chu, Bilam tabang hi ding ahi. Ahinla mipa in a thil neipa chu mitzvah bolna aman ahile chun, a thil neipa chu ipu Abraham tabang hi ding na. Achu isei got pau chu ipi ham itile, ipi ham tile Pirkei Avot a Rabbi Yehuda Hanasi in ihil got pau chu ipi ham, leiset na thil inei pau hi ipi ham tile Pathen amasapen a inei, asem ipi pau, ipi chung uva na lung-oi ding ahi. Mi khat achan chunga lung-oi hi, lung-oina nei a. Hiche lungaina anei uva chu athil neipa chu Pathen kin bolna aman ahi ahile, leiset thilpha aman ahile, hiche leiset a hampha ding, ava haolam ava hampha ding ahi. Asa isei got chu hi ratzon ipi ham tile na, ipi ham tile tua isei tua chu mi vang a thil neo mai thei hin tin, eiho a thil lentah ahi na, gari chom chu ipi ham tile na, mishpacha te hiche a dinga thil lentah ahi mai ding hin tin, ipi le, i-shiur lah nau kona ijil doh u chu ipi ham tile, leiset thil inei ho, Pathen kin bol a manchahna inei uva na, ipu Avraham seijui, ama student ihi theina diu a na. Hiche ipi ham tile hiche insunga jong, hiche a gari anei pau na, Hashem koma toda rabba tina toh kilhon a, hiche a gari anei pau ipi ham tile, Pathen kin bolna joh aman thei uva na. Chas v'shalom, aphung a Bilam tabang hilou ding na, dan chu ipu Avraham tabang a na. Hashem, leiset thilpha chu la Pathen kin bolna aman tabang a, amon aman theina diu hin tin. Abana ahile, eiho a dinga ipi ham tile tuni kho in kho kho na, hiche shiurei Torah i vai nei uva ahile chun, i shiurei Torah inei u chu ipi ham tile, ahung kikhom khom ho ading hin tin, abana ahile, adeh a insung hiche insunga dinga jong ipi, Hashem in ipi ham tile, divrei Torah inei u chu ipi ham tile hiche insunga dinga, damtheina hin pe hen lang na, adamtheina diu hin tin, ipi ham tile chamna kipana le abana ahile, apoimo chu ipi ham tile thil jouse abonchan keiya, Pathen kin bolna a na, avodat Hashem a ipi ham tile khantou machalna ding, ahung hitheina ding na, i-shiur lah nau chu ipi, hiche insunga dinga Hashem hin vangboh pe tahen. Amen. Mazal tov.